The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlatun ni 19, kum 2023 Nilaini a ni a. Chanchinthar puongtu Linda Ramengmawi. Chanchin langsar zuolhai lo ngaithla ngei ei tih. ISF le IPF hotuhaiin Lower Khartong Ditokcherra mobilization program an nei. Manipur BJP MLA ṭhenkhat Delhi-a an inkul a, CM Biren Singh-a ta dingin ngai a muong thei ta nawh. Mizoram Chakma Council inthlang Thlaphur ni 9-a nei ni ding. IMD chun India ram hmun ṭhenkhata khawlum zuol a tlung ding thu a hril lawk. Sudan rama buoina leiin dawn ding tui le meivar an tlasam ta. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Zani hmasak Thlatun ni 17 khan IPF le ISF hotuhai chu Lower Khartong Ditokcherra mobilization program an hmang. Mobilization program hi hmun hnia nei a ni a. Ṭum khatna hi chawhnung dar 1-in Kayang Valley-a GB hai Gamnon Community Hall-a an neipui a. Hi hun hin Vaiphei Inpui President le Secretary haiin an ṭawiawm. Zantieng dar 7-in Pi Hnachangzawl-a nei nawk a ni a. Hi hun hin khawsung ṭhuoitu le mipui ṭhahnem tak an fe khawm. Sawrkarin IPF demand, bifurcation le PRC verification fe mekhai sukfel vat a ni naw chun, Thlatun ni 26-a inthawk tiem chin um lo bandh nasa taka beipui an thlak tum danhai an hril tlang a nih. Directorate of Medical Education Assam chun Grade 3 Technical Post result zani Thlatun ni 18 zantieng khan suksuok a ni ding thu a puong a. Result hai hi Directorate of Health Services Assam official website www.dhsassam.gov.in, Directorate of Health Services FW Assam official website www.dhsfw.assam.gov.in, Directorate of Medical Education Assam official website www.dme.assam.gov.in le Directorate of Ayush Assam official website www.ayush.assam.gov.in-a hai ngaiven thei ning a tih. Grade 3 Technical Post written test chu nikum Thlaphur ni 29, 2022 khan nei a lo ni ta a. Tuta tlinghai skill test le document verification an paltlang la ṭul a tih. Skill test le document verification hi tuta thla, Thlatun ni 24, 25 le 26 haia hin nei ding a nih. Tulai Manipur BJP MLA ṭhenkhat Delhi-a an inkul leiin Manipur Chief Minister N Biren Singh ta dingin ngai muong a um naw hle a nih. Hieng Manipur BJP MLA hai hin Central BJP hotu lienhai inhmupuiin Chief Minister thleng dingin an mawr annawleh State Cabinet bek sawi danglam dingin an mawr thu chanchin lakna chun a tarlang. Thudongnain a tarlang pei danin Biren Singh chunga lungawi lo MLA 10-a inthoka 12 vel New Delhi-a an inkul a, MLA a tam lemhai hi Kuki hnam sunga mi niin lungawi nawna tam tak an nei laia pakhat chu kum 2008 kuma Kuki helpawl le sawrkarin kap chawl, Suspension of Operation puonga um thla hmasak Thlaṭau thla khan N Biren Singh sawrkar an hnuk kir leia lungawi lo an ni thu chanchin dongna chun a tarlang a. BJP MLA Delhi-a an inkulhai lai Thokchom Radheshyam Singh, Karamshyam Ponam Brojen le K Raghumani hai khawm an ṭhang a nih. Prime Minister Narendra Modi le Home Minister Amit Shah hai hmalakna zarin Manipur ṭhangin hmarsak bielin hma a sawn hle a. Amiruokchu state BJP ṭhuoitu ṭhenkhat leiin harsatna a tlung a, Manipur ṭhuoitu ṭhenkhat chun mipui ro inrelna inza lovin mimal thuneina hmangin ro an rel a, mipui thuneina an palzut a, hieng anga ro an rel dan kum 2024 Lok Sabha inthlang hma ngeia sukbo an nuom thu NUR pawl laia ṭhang MLA pakhat chun a hril a nih. Manipur sawrkar sungril buoina um zing kara liem ta Thawṭanni khan Langthabal Assembly biel BJP MLA Karamshyam chun ruot a nia inthawk mawphurna pek a ni naw el khela tourism hmasawnna dinga rawtna tam tak a siemhai hnawl a ni pei tia lungawi lovin Manipur Tourism Corporation Chairman a nina a inthawk an ban. Thlatun ni 13 khawm khan BJP MLA Thokchom Radheshyam Singh khawm rawn a ni ngai nawin mawphurna sin pek a ni ngai ve naw ti sunlamin Chief Minister thurawn petu, Advisor to Chief Minister N Biren Singh a sina inthawk an ban ve ta bawk a nih. Senior BJP ṭhuoituhai hril dan chun NUR pawl MLA hai hi an harsatna ngaiven pek ning an tih. Tuhin Biren Singh Ministry-a Minister hmun pahni a ruok a nih. Thudongna dangin a tarlang danin BJP MLA NUR pawl hai chunga party-in action a lak el thei. MLA NUR pawl ṭhenkhat leiin a sawrkarna a derthawng naw thu Chief Minister chun a hril. Sinlak dan thua tlangmi Scheduled Tribe hai chan dinga hau reservation indik taka zui ding tia inremna siema um Regional Institute of Medical Sciences, RIMS in an za naw ti leia lungawi lovin hung tlung ding Thlatun ni 24, 2023 khin All Tribal Students Union Manipur, ATSUM chun Manipur tlangram district-a hai darkar 12 sung ban a ko. Liem ta Thlatun ni 4, 2023 nia ATSUM le RIMS hai inremna dan dungzui chun tlangmi hai ta dinga sin hau reservation indik taka zuiin Lower Division Clerk, LDC sinlakna result siem ṭha a puong thar ding ti a ni a, RIMS chun inremna bawsiein hma iengkhawm a lak naw tia intumin ATSUM chun ban a ko niin thudongna chun a tarlang. Chanchin buotsai chena ban ding puonga um hi hnuk kir a ni nawh. Thlatun ni 17 khan India rama state le Union Territories tina Transport Minister hai New Delhi-a inkhawm nei a nih. Hi hun hin Mizoram Transport Minister Pu T.J. Lalnuntluanga chun inlirthei fit le fit naw endikna ding Inspection and Certification Centre hlim ena siem mek a ni thu le changtlung lema inthuom ṭhat a ngai thu a hril. National Electric Bus Programme, NEBP hnuoia electric bus fepui dan ding programme sawrkar thlungpuiin an duong chu state-in ṭha a ti thu a hril sa bawk. Pu T.J. Lalnuntluanga chun Mizoram anga tlangrama NEBP hmang tlak ding le ding naw indon nghalin Union Minister chun an hmang tlak ding thu le a siemtu company hai le khawm hi chungchanga hin an inbiek vat ding thu'n a don a nih. Inkhawm nei zoa hin Pu T.J. Lalnuntluanga chun Nitin Gadkari chu inhmupui nghalin Champhaia Khankawn le Kanan Veng inkar lampui kilometer 3 le meter 700-a sei, tuta National Highway number 6 lampui siem mekin a huom chu double lane-a siem pek dingin a ngen. Myanmar le insumdawngtuona hmunpui poimaw tak Zokhawthar Ṭiau vadunga Mizoram le Myanmar infepawlna leilak siemna ding cheng vaibelsie 22 maktaduoi nga hu project rawtna siem chu sukhlawtling pek ngei dingin a ngen sa bawk a. Union Minister chun a ngennahai chu sukhlawtling pek thei dingin hma a lo lak ding thu a lo hril a nih. Mizoram State Election Commission-in liem ta Thawṭannia thusuok a siem dungzui chun hung tlung ding Thlaphur ni 9, 2023 khin Chakma Autonomous District Council, CADC inthlang nei ning a tih. Member 20 nei Chakma Autonomous District Council, CADC inthlang dinga nomination file theina nuhnung tak chu tuta thla ni 24 niin nomination paper hai Thlatun ni 25 khin enfelna nei ning a tih. Inhnukdawk nuomhai ta dingin tuta thla ni 27 chen hawng a nih. Thlaphur ni 9 khin vote thlak ning a ta, Thlaphur ni 11 khin vote tiemna nei ning a tih. Chakma Council-a hin nuhmei vote 17,677 ṭhangin a rengin vote 35,885 a um a, vote thlakna hmun polling station 70 a um sa bawk a nih. Biel 20 um lai vote 3,533 umin Kamala Nagar N chu vote tamna tak biel niin Fultuli biel chu vote tlawmna tak biel niin 1,305 chau a um a. Chakma Autonomous District Council, CADC hi kum 1972-a indin a lo nih. Meghalaya Chief Minister Conrad K Sangma-in liem ta Thlatun ni 17 nia hril danin People's Democratic Front, PDF, MLA pahni han NPP an zawm merger ding thua inbiekna nei mek a nih. Seat 60 umna Meghalaya Assembly-a tuhin PDF chun MLA pahni Banteidor Lyngdoh le Kevin M Milin hai chau a nei a, NPP-a an lut a ni chun National People's Party-in seat 99-a seat 28 a nei ta ding a nih. Tulai khaw inṭhal leiin Meghalaya West Garo Hills khawmuol boruok a lum hle leiin thuneituhaiin ni iemani zat inchukna school hai khar dingin thusuok an siem. Khawmuol boruok inlum tieng a pan peia school naupanghai hriselna ngaipoimawna leiin vawisun Thlatun ni 19 inthok ni 21 chen West Garo Hills District sunga primary, middle, secondary le higher secondary school hai popo khar vawng a ni thu West Garo Hills Deputy Commissioner thusuok chun a tarlang. Khawmuol boruok lum leiin liem ta Thawṭanni khawm khan Tripura sawrkar chun a state sunga sawrkar le private school hai popo Thlatun ni 18-a inthok ni 21 chen khar dingin thupek a lo insuo ve a nih. State pahni hai kara ramri buoi sukfel tumin liem ta Thlatun ni 17 khan Guwahati Khanapara-a Assam le Arunachal Pradesh Chief Minister hai an inhmu. Thudongnain a tarlang danin Chief Minister pahnihai hin thla thar khin inbiekna nei nawk dingin ṭha an ti tlang a, hi huna hin hmun paruka inhrietthiemna nawna umhai sukfel dan ding hril tlang an tih. Thlatun ni 17 nia inbiekna hin Chief Minister hai khela Regional Committees hai khawm an ṭhang. Arunachal Pradesh le ramri buoi chungchang ngaituoa sukfel dingin Assam sawrkar chun Regional Committees a lo indin a, chuong ang bawkin Arunachal Pradesh sawrkar khawma indin vein Regional Committees han hma lain voi tam buoina sukfel tumin inbiekna nei a ni tah. Nikum 2022 Assam Chief Minister le Arunachal Pradesh Chief Minister han Namsai Declaration an sign hnung khan a voi khatna le hmasa takna ni dingin Regional Committee han a ruolin ramri buoina hmun an kan a nih. Indian Air Force, IAF, Air Chief Marshal VR Chaudhari chun zani Thawleni khan Pakistan Balakot-a kum 2019-a air strike an nei chu nuclear ralthuom hmang si lova chetna a ni thu a hril a nih. Kum 2018 Thlavul ni 14 khan JeM firfiekhaiin thichil car bomb hmangin Central Reserve Police Force, CRPF hai an bei a, CRPF sipai 40 laiin an hringna an chan a nih. Hi thil tlung thungletnain India chun van boruoka inthokin Pakistan Balakot-a firfiekhai inkulna chu a bei a ni thu Air Chief Marshal chun a hril a. Chaudhari chun aerospace power chungchanga seminar hawngna a nei huna hi thu hi a hril a nih. Boruoka inthoka chetlakna chu thuneituhai ditthlang thei umhai laia ṭha tak a ni thu a hril a. Jaish-e-Mohammed, JeM firfiekhaiin CRPF hai lo lambuna sipai 40 zet an thatna ni 14 a liem hnungin IAF Mirage fighter hai chun Balakot-a an bitum pathumhai chunga Israel siem Spice 2000 bomb panga an va thlak a, an bomb thlak hin in chung a deng tlang hnungin a puok chau a ni leiin nasa takin firfiekhai inkulna hmunpui a suksiet a nih. India Meteorological Department, IMD chun India ram hmun ṭhenkhata khawlum zuol heat wave a tlung ding thu a hril lawk a. Chuonglai chun Andhra Pradesh, West Bengal, Bihar le Uttar Pradesh state hai an ṭhang. IMD chun Uttar Pradesh bika zani khan khawlum zuol nasat a tlung thu hrilin vawisun chen hin a la lum nasa zuol ding nia hril a nih. Zinga inthok chu zie um tieng pan tang a tih. Zani ta inthok tiemin ni thum sung West Bengal le Bihar haia Ganga vadung hnai tieng pang lum zuol a ta. Odisha, Sikkim le West Bengal, Sub Himalayan tieng darkar 24 sung khawlum zuolna hi tlung a tih. Vawisun hin Jharkhand khawm lum hle dinga hril lawk a nih. Sudan rama thuneina chang tuma inbeina chun zuol tieng a pan pei a, mi tam takin dawn ding tui le meivar an tlasam ta. Army le Rapid Support Forces kara inkapna chu sukchawl tumin African ram ṭhuoituhaiin theitawp an suo a, RSF hai khawpui hmun ṭhen ṭhena lutin dawn ding tui le fak ding bu an zawng nia hril a nih. Hieng lai zing hin Khartoum khawpui sunga vuongna ṭum hmun chu bomb puok ri le meikhuin a tuom a, lampui dunga khawm laipui an intlar a nih. Airport bula cheng le hi bul hnaia Cancer Hospital-a um damnawhai chu buoina leiin tuol suok thei lovin an um a, damdawi ina damdawi le bu fak ding a um ta naw leiin an ngirhmun insiet tieng a pan pei. Le khanghai po kha vawituk-a chanchinthar ei ngaithlak theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai popo in rengin hun hmang inhawi.